Bang? Bang? Jawel? Jawel? Oi. Iko lalu. Oi. Pado den carito se. Eh, dak tantu dek Bang doh. Apo ni? Bang lalok ka lalok je dah sahari ko lah, talah 3 hari, 4 hari Bang lalok ka lalok di rumah, dak tantu dek Bang carito di apo doh. Apo deh? Tu urang lah demo-demo ah. Demo urang tu? Iyo. Bapo urang nak ka demo? Itulah. Nan indak-indak se. Kini contoh ah, live TikTok dibekukan lo, live TikTok. Ah, jua lah den ka mancari pitih, den pitih dari sinan nyo, live tu nyo. Ah, jo Honda ka den bayia ko. Jo utang ka den bayia ko. Ah, ko dek gara-gara urang petinggi-petinggi ko mah. Ah, dek muncuangnyo. Dak tantu lah, jadi masyarakat lah bangkeknyo, rakyat bangkeknyo jadi gadang. Ah, kini rakyatnyo kecek tolol, eh. Kan gawat deh. Ko apo samba ambo, ah? Wah, barasiah ko, ah. Tu lah rami-rami urang, Pak, den, ah. Den lah baliak pasa tadi. Pasa tiko ni, ah? Yo, piko dapek pitih yang Bang agiah dinyo. Yo, bali-bali lah lauak asin, gai, kok jariang, gai, samba. Ikonyo. Ko kok sayua ka sayua? Sayua ka sayua? Kan tadi yang Bang carito ka den dek, bayia utang je ko, je ko, je ko, cek Bang. Tah, tangah bilo dapek pitih ko, live TikTok, tangah bilo ka dibuka. Nyo lo dah.